Kahung vaigei tai nao kiti. Gogo Chongloi in asut pat aban chu ana ngai kit u hite. Ina ngalel u toh kilhonin lunglut tah in share ding jong haimil ji pou hite. Tun athusim chu ngai pan tau hite. Neonu insunga ka inneinu dia kakipui a chun kanu le kapa jong ana imu naipon ahi. In kagalhun jou lhon chun kapa chun jinei kahi tah jeh a chun ipi sei jongle akichaisai ahitai ti lunggel anei ahi jeh a chun kipana maicham vailhunna nei ding ti chu agongin hinlah kanu vang anom pon, alupna lang muhboh thethu pumin akijot tan ahile kapa chun nommo asa lheh jengin kanu lailai hitia aum phat na chun kapa in jong, Boi, tuni lhah ageival tai. Jingkah le vailhunna maicham sem tau hite, kichol lhon tan, nangni jong, tin keini jong room sunga eisol lut lhon tan ahi. Room sunga keini jong kalut tan, kapa jong room akijot tan ahi. Janin kakihei lan kah in ka inneipi Neonu chu imu thei talouvin atouvin ana kap tan ahi. Ken jong Neonu umchan chu kana hedoh vah pon ahi. Ajeh chu ken kaji a kakipui ja, ama nop le da a kakipui ahilou jeh a chun ka inneipi chun ima gel thupi dih ponte ti chu keima lunggel ana hin, hinlah aumchan alunggel kahin hetdoh a chun kei jong kathoudoh in kaven ahile seilou in jong alunggel le alhilona jouse ipi jeh ham ti chu kahet jeh chun kahethem pai jengin Neonu chu ka-angkoi in, Kei nao, idia kap nahim, na u keima kaum nai, tin ka-angkoi jin kadipdam noija kakingaisah in amaiya lonlhi amitlhi ho chu kathih hulpeh in hitin kahoulimpi tai. Neonu in jong, He u, neihung thah tan, ikicheng panpan in bon, henu umchan dan kavet le kamasang lam hinkho ding kamu masa tan, kadingin thimpi meipi ajinge, kachungin kei sanga henu le hepan adei numei khat joh hol tan, tin akap kap tan ahi. Nao, idia kisonglel nahim, kisonglel hih in, nangin neidalhah le avel in ji jong nei kit taponge. Mo a henu chu amasapen nilhah ahi jeh a lungnom mo hinte. Mounun atehpi lunggel ahetthempi a alung ahol lou le koi aphamo um deh ding ham. Nangin alung hol masa le chun nahin ngailu intin, chomkah louvin nahin it intin, kamounu hin ichen geija eingailutna, eihetthem a, eija hitam ti hin hedoh tante, tin kalhem lungmong go tan ahile Neonu in jong, He u, numei lunglhom thalhom kahi jeh in kisonlel nan kadime, hinlah nangin neiseipeh a ahile, He u, naseisei ngai ding kahi, bol in nati kabol ding, naneh neh kaneh ding, nathi thina kathi ding le nahinkho lhum keija nanung kajui dingin kei jong kakigel lha tai. Hitia Neonu in ahin sei phat na chun ken jong, Nao, nahethem ji vale, tin khatvei kaga kiss jing le aman jong eihin kiss in pah bangin kapah khom lhon tan ahi. Jingkho hung vah in kapan jong tulube akou khomin insung kihouna kanei khom un. Hichun kiphong dingin kakigong un, Neonu hung kondoh na ama nungsang tel in lam kajon tauvin ahi. Vangphatpi in apalen teuvin hoitah in eina vailhun uvin, kihouna kin ho jong hoitah in achelha tan. Neonu chu kahin kumkho lhun a din, ka inneipi din eihin phalpeh tauvin ahi. Neonu palen chu kitui neh ho kichai jou in jong aman khumna ding phat jong tep deh louvin, nangho kiman phat phat le nahung khum thei ju ahitai. Neonu jong kachanu ahin, aloipa jong kachapa ahi, tin atupa din eisim tha mongmong jing tan ahi. Nilhah khat common room a katou pet un kapa chu ahoulimin, Neonu palen thusei le ami ngailutna le ami khotona chule alunglet dan chu asei phah in apahcha lheh jengin ahile, kanu chu maimon dehduh in kapa jah in, nalimlim u toh naki-eh bah chetna u chu kakina dah uve, tin phun belbul in insung lang kijot tan ahi. Kanu thusei chu kapan Neonu kom in, Boinu, nanu thusei chu gelkhel hih tang o, numei ho hi angaina hi chu hetthem angai je boi. Na u toh ahi thei chan a mi vetjui thei tah a Christian insung nom nasem khom lhon ding ahi ven. Katu kacha mel kamu nom tai, tin kapa chu ahung me seseu jingin ahile, kakoma tou Neonu chu la ajachat toh dahdoh ngamlou helin akun chah kheh jingin ahile, kapa chun, Neonu jachat ahet jeh chun, kei kalel e, na u toh natou nom lhon jongle hung tou lhon tan o, kei jong room lut tange tin ache lut tan ahile, Neonu jong kapa lut phat na chun, Neonu in eihin ve in, maisan dehduh tah in kachung senan ahung kinei jin, he u, kan ngai val e tin eikoi jin, kaki-ang koi lhon in ahile, Neonu jong keia konin ichan gei ham khat in alung amongin akipah e ti chu kahe themin kei jong kalungthim akipah lheh jengin ahi. Phat le nikho ahung chalin Neonu toh keini hung kichen jou lhanga jou hin Neonu in jong asunga naocha ahin vop tan ahile kapa jong akipah lheh jengin, atu mel amu nom lheh jengin ahi. Alangkhat a Delhi a um kanu upa chapan eihin kouvin, Delhi muna tahsa dammo jeh a ama toh mun khel din kanu le kapa koma ahin seiyin, hinlah kei kana nom pon ahi, ajeh chu Neonu kadalhah poupou le kanun abol genthei na ding kamu masat jeh a chu ahi, hinlah kanu upa in jong keiho in kisan geiya hunga Delhi kache teitei na dia ahung taotho jing phat in kapa in jong nommo asa tan, hijeh chun kei nop le da umlouvin Delhi tolpi jon ding a chun kakigong tan ahi. Alangkhat a Delhi kache ding jong ka inneipi kahetsah naipon ahi, hinlah kachena ding nikho ahung nai tultul phat in jan khat ka inneipi komin Delhi kache ding thu chu kasei tan ahile, amavang anom pon, hinlah aman eikham a chelou ding chu ahi theilou ahi jeh a chun Delhi kache teitei ding ahi phat na chun ka inneipi in jong kache ding aphal tan ahi. Kei jong kachena ding nikho ahung nai cheh cheh tan, jingkho hung vah vah le che ding kahi ni jan a chun ka inneipin room sunga taona eimanpeh in hitin eivailhah tan ahi. He u, nachena ding mun hi hetkhah louna mun ahitan, leiset mihem in itibang akitoh akisei thei pon hijongle, tunia na inneipin kavailhahna nom pen chu ahile, nikhat le nakoma kaminsetna ding hin hol a, naseipeh ding hung tam ding ahi, hinlah tuni lhah a maicham phunga na inneipin kahoupina hi hin geldoh jing inlang he u, naumna jouse in Pathen hatna songpumin hinkho hin mangin, tuni lhah a na inneipin kahoulimpina le Pathen hatna nahin haimil nikho le vang, ichung thim thu itobang ahung hi ding, nangin jong nahesoh kei nai. Nasen ji keiman, hiche nikho chule naocha toh hin kasen ji ang lailuma koi dinga kana nga jing lhon ding ahitai ti hin haimil hih beh in tin, ka inneipin tilkhouna le Pathen koma vangthumpehna eineipeh in ahi. Maicham kichai jouvin kei jong jinga potdoh ding kahi tah jeh a chun mantah in kalum tan ahi. Jingkho hung vah in kei jong ka inneipi kipui in Imphal Airport lang jonin kache lhonin, von ima neo neo kachohpeh in chule keini kihouna thei din phone khat kachohpeh in ka inneipi toh kilhalel sasan Imphal Airport a kahung kikhen lhonin hichun ka inneipi in langa din kahin sol tan, kei jong minute 10 jouvin Delhi tolpi jonin vanleng in meibol lah in kilep sang lele in kajon tan ahi. Kei jong nilhah langin Delhi Airport a kon kapu chapa umna Munirka sung jon din bus a katoudoh in kajon tan ahi. Kei jong kapu chapa damlou jeh in kalhun in jong kakimuto nai lhon pon ahi. Ajeh chu kapu chapa chu damlou a hospital a um ahi jeh in ahi. Phat ong kanei pet ahi jeh a chun hospital sunga kagave in kapu chapa chun katoh ding kabol ding ho phatah in eihil in, ni thum jou le katoh pat dingin aseijin kei jong ni thum jou le natong din kakigong tan ahi. Kei jong ka duty kichai phat le ka inneipi toh phone a kakihou jing lhonin, insung thu ho le kakimanchah dan thu ho kaseikhom ji lhonin, asunga avop naocha jong acha ji dan thu ho aseijin, kacha melmu kal kangah lel jin ahi. Phatseh le ka inneipin kei dinga nilhah seh le maicham asem ji thu aseijin, eitilkhou jin, mipa hina a eitahsan dan thu ho asei jin, ka inneipi le kachapa melmu kal kangah lel lheh jin ahi. Phat le nikho ahung chal jingin, ka inneipi toh kei jong nilhah seh le duty kichai phat le kakihou ji lhonin ahile, lhani lhathum lang ahung che tan. Nidang ngaina bangin jan khat ka duty kichai jou hin, ka inneipi ka call tan ahile phone switch off in aum tan. Ka Ka call doh thei tapon. Pungkal khat jouvin ka call kit tan ahile, a phone switch off in aum tan. Nidang ngaina bangin jan khat ka duty kichai jou hin ka inneipi ka call tan ahile, a phone switch off in aum tan, ka call doh thei tapon. Pungkal khat jouvin ka call kit tan ahile, a phone switch off in aum tan, alona ji ka het lou phat in, ka nu le ka pa ka call tan ahile, call a pick kit lhon tapon, ka lung agim lheh tan ahi. Kei jong lungnommo tah in ka kicholdo tan ahi. Jingkhovah in ka lunggim jeh a chun ka inneipi ka call kit tan ahile, ahin pick tan, call ahin pick phat chun ka lunghan khum tan ahile, ka inneipi chu kap pumpum in, He u, nahung vailhun kana ngadoh jou lou le, themmo vang neihin chan hih ta ong, tin akap tan ahi. Hichun ken jong, Nao, ipi nasei na ham, seijin, ipi thu um ham, tin ka dong tan ahile, ka inneipin jong ima sei thei louvin akap den tan ahile, ka thudoh adonbut lou jeh chun ka dong kit tan ahile, ka inneipi chun ka komin, He u, ki-ol ho kit tate, henu in eikouve, tin imacha dang sei be sah louvin phone eitha khum kit tan ahile, masanga ka lunggel asanna sangin ka lunggel ahung sang cheh cheh tan ahi. Hiche ni jan a kipat na chun ka lunggel in, ka insung boina um hinte tin jong ka gel in, abang le ka inneipi hi ka umlou phat na kitah jou lou hidem tin jong ka gel jin, abang kom le ka nu le ka pa phat lou jeh a hichan gei thil lhung hinte tin jong ka gel ji tan. Hinlah ka inneipin ka dalhah masanga maicham phunga eina hilna ho le athusei ho ka gel kit ji teng le, ka insung in boina um jongle ka inneipi themmona um ponte tin jong ka gel jin, ka geldoh teng le ka lung among dom jin ahi. Hiche nikho a kipat in ka inneipi ka call a ahin pick jongle, minute 2 kal ka kihou ji lhon tapon, abang le call a, call a pick ji tapon ahile, ka hung kingaise jing tan. Ajonan ka nu ka call in ahile, ahin pick in ken jong insung thu ho ka dong tan ahile, ka nu chun ipi kisei ding ham, nisih le sudo in lhai lele na ta eitipi tan ahile, ka lungchang umna louvin aum tan, ka lung ahang tan. Ka nu jah in ama hin tuhsah in ka tin ahile, ahin tuhsah in, ka inneipi toh ka hung kihou phat in ka nu thusei jouse chu ka sei in, ka lung ahang tan ahile, ka inneipi chu ahung kap in ka komin, He u, na inneipi na tahsan pen kei hi hitobang ho a kimangcha dia nei ginchat ham, tin akap tan ahile, akoma ka nu chun, Sulbili, na jah jong chalou ham, jan khang jang vai le sudo a na lhai lele na kihet lou ham, tin ahin house tan ahile, ken jong ka inneipi chu ka tahsanna ahung lhadai hui hui tan ahi. Phat seh le ka call chan in ring khat vei ache jin, aban le busy in aum pai ji tan. Ka sen ji ka inneipi hitia ka gel lou lam beh a hinkho aman dan thu ka jah jing phat in, in lang jong ka potdoh nom tapon. Phat seh le ka inneipi phatlouna thu ho ka ja jing in, kei din kipana ding himhim aum thei tapon ahi. Langkhat a ka gel ji teng, ka inneipin ka dalhah ding kon a eivailhahna akamcheng ho ka gel kit ji teng, ka deilou lam beh a hitia akisahset ding chu ka tahsan ji pon, hinlah ka nu le ka ni nu a kona thu ka jah ji ho thu ka gel kit ji le, ka ji toh kikhenna bang hin nei leng, ka cha in genthei ahin thoh ding ho ka gel le, jan jong nom in lungmong in ka choldo thei ji pon ahi. Phat seh le ka inneipi phatlouna thu bou ka ja jing tan ahi. Nikhat ka nu in eihin houpi in ken jong ka inneipi ka dong in ahile, ka nu chun, Boi, hitobang numei chavai ka mou dia nahin puilut hi ka kithanom jing e, jum lam ja lam helou, tin alunghang jah jah jing in ken jong, He nu, ipi ti mong mong ham, neonu hitia akisah ding chu kilom ka sa poi, ka ti tan ahile, ka nu chun, Jani jong ka school kai lai a ka loipa ati ham pasal khat hung a insunga lumkhom lhon chula, nahung doh gang lou le insung chavai ding tai ahilou le, a in a kinungle din sei jing tan, ija aman bon kikhum nailou, ti tan ahi. Hichun ka inneipi ka houpi in ken jong ka inneipi komin, Ka tahsan pen ka sen ang koi, nang hitia kisa din kahin tahsan poi, na mel lom poi, hijongle na lungdei bangin hinkho na mang tai, aban lhabul le in lang hung ding kahi tan, in kahung lhun masang in na in a ana kinungle tan, na lim na mel jong ka mu nom poi, uicha tobang mihem nahi bouve, tin ka nu masang a chun ka house in, ka inneipi anungsang a akinungle din kanokhum in ka inneipi toh kikhen dingin thu katan lha tan ahile, ka inneipi jong kap pumpum in, He u, nache ding kona kavailhahna ho hoija nakoi hitam? Nangin mi thusei natahsan jeh a khenna ding chan thu seidoh jing vangin, na inneipi kei vang gentheina tampi thoh jongleng, Pathen angsung le nangma angsungin kakitah jing nai. Tun hetthem hahsa lheh jongle nikhat nile na inneipi hin itobang hinkho aman ham ti hedoh in natin, hiche ni le vang chun kei jeh in ana lhisoh hih tang o, he u. Kahin ngai vale, hijongle nathusei kanel ngam poi. Kikhen ding nati jongle iba kalo ding ham? Khen ding chu ihi mai tai, he u. Nikhat le itobang mounu kahi a, itobang na inneipi kahi ham nahin hetdoh nile, henu le hepa chunga ana lhase hih tang o, he u. Achaina a kasei nom chu ahile, nangtoh kikhen hita jongleng, na inneipi in asen ang koi vang mil nei himhim hin nei ponte ti geldoh jing inlang, nikhat le neihin hol len. Chuni tengle Pathen phatsah ahile, kagentheina ho kiledoh kit tante, atin, ka inneipi chu mitlhi lung chutchut in akap in kol ameh lih tan ahi. Ka inneipin kol ameh lih jou chun masang hinkho ho kageldoh in, ka inneipi hiti ding chun kagel thei pon, hinlah kapenna kanun kakom tah a asei ahi kit jeh a chun kalungthim aboi tan, katahsan tan ahi. Langkhat na ka inneipi hi kagel phah louvin ama thusei ho chu atah ana hi kha tale, hinkho a kikhen ding thu kana sei jing chu kakisih kit jin, kahinkho chu gentheinan kadim jin, kabol katoh jouse lunglutna kanei thei tapon. Ajonan inlang potdoh ding lung kahin ngaito tan ahi. Lhakhat jouvin kei jong kapenna Manipur jonin kahung potdoh tan ahile, kanu le kapan Imphal Airport na eina ngah lhonin, ka inneipi mel kamu talou jeh in kakipah thei himhim tapon. Kachedoh ding kona ka inneipin eina lhah lelna ho kageldoh in, lunghelnan kadimin, hetman louvin kalhi alongdoh jingin, kasen ji kangai lheh jing jin ahi. Chomkhat jou hin gari in inlam kahin jon tauvin, nilhah lang hin in kagalhung tauvin ahi. Chole nanga room kagalut chun ka inneipi kalung mitlhan kamun, tahmel a tondon ding lah ahithei tapon, kaji ngaijin kakap den tan ahi. Chomkhat jouvin kipana maicham sem ding tin kanu le kapan agongin, hinlah imacha lunglutna kanei thei tapon. Hichun ina kon kapotdoh in gari neo kan toldoh in bazar a ju don dingin kalhaisuh tan ahi. Kei jong kasen ji ngaijin kamongmo lheh jingin, ju le sa kahin ne pan tan ahi. Ju le sa kahin neh a chun kasen ji kasen angkoi, ka inneipi kangaina jong ahung oldom thei tan. Ju phungin topotdoh mo helin kakitung den tan. Nachang salin katouna ju phung mun a kon kahung dingdoh in kahung potdoh tan ahi. Ju khamphel a kahung doh jou chun ka gari neo jong hoija um ham jong hepha talouvin lampi kahin jot tan ahile, ka ju don chu limit val ahitah jeh a chun ju hu ahung kitho khomin, ka ju kham ahung kibelap be kit tan. Lampi jong jot theilouvin, kalkhat kasonna lampi chun kathalin kalhu den tan. Kalhuhna lampi panga nala twi lonna mun a chun kakitang lut den tan ahile, minute 2 jou hin kahung kithoudoh kit tan ahile, ka ju kham jeh a twi lonna nala a kitang lutpi chun nala kachop jou lou jeh a kitang lut danin kakigelin, kathang atomin, twi lonna nala chu adung avai in kate lele jingin, suhchop touchop katho jing tan ahi. Phalbi dap lai ahi jeh a chun phat chomkhat jou hin kalim dom tan. Hichun nala twi lonna kachop chu kangah in, ka gari neo kakinung holdoh in, inlang kahin jon tan. Jankhang janvai in kagalhung tan ahile, kanu le kapa jong ana imu naipon. Kanu chun kitchen sunga eipuilut in bu einehsah ding eitin, hinlah kei kanom pon. Kanu chun, bu ne in boi, ju an nelou a naum chu nalal ding ahi, tin aseiyin, ken jong, ipi an neh nasei ham, kajinu hi kamuna mun a kathalih teitei ding ahi, kathalih masangsen an jong nelou ding kahi chu, tin kong le bel ho kaleh cheh in ka room lang kakijot in ka imu tan ahi. Jingkho ahung vah phat in kei jong kakisuthengin, inmai in phalbi niso ka-oi in ahile, ka inneipi apul kadou kit tan ahile, ka inneipi haimil theina ding a chun ju kahin don nom kit tan ahi. Room a kagalut in gari neo chabi kakilah doh in, Ina kon kahung potdoh kigo tan ahile, kanu le kapa chun eijah nom lhon pon hinlah, kanu le kapa chun ipi asei lhon vangin ken ipi kisei ham jong kalungin alut pon. Ina kon gari neo a kahung lhaidoh in ju don dingin kahung suh kit tan ahi. Ju phung kalhun in ju kahin don pan kit tan ahile, nom kasa lheh jing tan ahi. Ju kadon a kahung kham phat le, kasen angkoi ka inneipi kahaimil ji tan, nom kasa lheh ji tan. Niso seh le, niso a kipat nilhum in ju kadon jin, asun ajan in kakham ji tan. Ka inneipi haimil na ding tia kahin don jing tan ahile, ju addict kahung hi tan. Koi inneipi haimil mala in, ju kadon popo tengle, ka inneipi chu kangai dehset ji tan. Ju don ngah ding la addict kahi tah jeh in kangol thei tapon. Kadon lou tengle kakithing ji tan. Ju le sa nehnan bou hinkho kamang tan. An le tui nelou in ju bou kahin boipi phat na chun, katahsa jong agop tultul jing tan, vetthei jong kahi tapon ahi. Hitia hinkho kahin mang jin phat chun, kanu le kapa chun kaju donna mun a pouvin eihung puidoh tho ji lhon tan ahi. Ka umchan kakhanchan kasinsah jouse, kanun eivet jou lou phat in, akap jin akisih ji lheh in ahi. Sun le jan a ju le sa bou kaboipi phat na chun, angol toh kakilou tan, ju kadon jing le, mingolpa ahiloule athi ding dinmun kahung hi tan. Hichun, kanu in kapute chate lah a Kimneo chu kei ji dingin ahin hei kit tan ahi. Hiche a phat chun, Kimneo toh eikivopsah jin hinlah, kin lhep tol in, Kimneo kapuidoh jin, ju phunga Kimneo kakingasah jin kin ju kadon jingin, Kimneo in jong kaphatna dingin eiveng jingin, hinlah akan chom deh pon. Niseh in Kimneo jong gel thupi louvin ju kadon jing tan ahile, nikhat hi Kimneo in hitin ahin sei tai. He u, ipi dia ju nahiti don jing ham, ipi jeh ham, tin eidongin hinlah, kin vang Kimneo thudoh chu kanuisat in imacha in kadonbut deh pon ahi. Hinlah, eihin hadoh ol phat na chun Kimneo komin hitin kaseipeh tan ahi. Neo, nang Delhi tolpi a um nahin, ima naha hetthem lou ding ahi nai ven. Kei hi jineisa kahi tan, ka inneipi in eidalhah ahitai. Kei chunga lunggim tahih in, kin hinsanga thi ding kalhen joh ahitai. Tukal a kipat neilha ong tan tin, ju phunga konin kakipatdoh in Kimneo kadalha tan ahi. Phat le nikho achal jingin kum khat ahung lhin tan. Nikhat Kimneo in kakomin, He u, bazar kakai nom e, neihung kilhonpi o, tin eiha tem valin, kin jong kiche da le lhase khante kati jeh in, bazar kai din kache lhon tan ahile, bazar mun a chun von ho imaho choh ding kalheng lhon in, Kimneo in jong T-shirt khat eichohpeh in, von aban ban a kahin lhen lhen lhon le, von kijohna aning langa achaina pen ban a chun, kasen ji ka angkoi, ka inneipi Neonu in numei chapang khat toh tollhang a me ana joh pet kahin mudoh tan ahi. Hichun ka inneipi masang a chun kalhi kakitheh in, kanaiphei in, kakichen lhon jou a, katahsan dan ho le minu dia lungpi keng a kana gel a, ka inneipi a katahsan dan thu kasei in, kaginchat phah lou hel a, sudo a vahle le ho nana hi dan ahi katin, thah li jing ding alol kamehpeh in ahile, meh lih den ding kagot laitah hin, pasal khat ahung lhailut in, thingbong khat in kalujang eihin jehpeh in ahile, kalu a thisan apah jingin kadinna mun a chun khohelouvin kalhu den tan ahi. Kho kahin hetdoh jou chun kaumna hospital sung ana hitan ahi. Kei jong hapta khat jou hin hospital sunga kon in langa um thei kahi phat in in langa kaum tan ahi. Niseh le Kimneo ka in uva ahungin eijen le jin apang jin, Kimneo chun eilungset in eikhoto lheh jing jin ahi. Kimneo umchen dan le eikhohsahna ho chu kavet le kahin lungset tan ahi. Kimneo chu kin kanao banga gel a lungset kahin hinlah, kadei kangai kichen lang ho lungset nan vang kalungset deh pon ahi. Nikhat hi Kimneo toh ka room sunga von kikoina ho jouse kasutheng lhon in ahile, glove khat kamu in kin jong kahondoh le asunga chun ka inneipi Neonu lim khat jong ana um in, aning a chun lekha khat aum in, hiche lekha chu kalhamlhah in lupna chunga chun kakoi jin, Kimneo toh lekha chu kasim khom lhon tan ahile, lekha chu hiti hin ana kisun tan ahi. Kalungset jing kasen ji, ka angkoi ka inneipu. Kalungset chul theilou nitin phat tin a kakineppi le katahsan pen ka inneipu. Mil dingin iti kahin mil ding hitam? Thohdan ahah in chaga kahina tunin amolpho tai. Ven, hiche lekha hi namu phat le thil jouse ana kikhel intin, nunglam nahin lhangai ding ahin, kahin lungset in kahin lainatpi lheh jenge he u. Phat masan maicham phunga kana vailhahna ho nahaimil in, chaga genthei kahina ban in, chaga genthei neisosahna be ahitai. Ven, neina hilna bangin na inneipi hi kana kitah jingin, nathusei kajui jeh in, henu hepa lung kana hol jingin hinlah, henu le hepa lungsetna kana chang jou dehpoi. Neidalhah a kipat in kagentheina asangin, henu le hepan eibolsetna jouse jong nakomin kana seidoh khapoi. Ajeh chu, gampam a um nahin, nalungmon mo ding kana deilou jeh ahin. Nahung lhun tengle nang jal a kipah dinga kana kigel a kana nga jing nahi e he u. Ken hinkho a khen ding lunggel hileng, sot in dalhah a, sotna kadalhah a kinungle ding kahitai hinlah, nang khankho ding gelmo a um kahi jeh in, genthei hahsatna tampi thoh puma kana pan jing ahin hinlah, nangin imacha thu adihchet helouva khen ding lung nahin gel jing chu he u, nase lung amol vale. Henu in nakoma jankhang janvaija sujoh a lhailele dan a nakoma asei ji ho chu thudih khatcha aumpoi. Henu in nakoma lekha ina simkhom laija ka classmate ho khat toh alumkhom a, eina johna ho jouse jong khatcha thudih aumpoi. Henu in insunga kon deldoh nathei ding lunggel anei jeh a, inlhangpa sesem atha lah a eina jonpi kigotsah ahibouve. Kathusei hi natahsan louleh inlhangpa chu ana dong tan. Tunia khenna ding thu nahin sei jeh in, nathu kanel ngampon ahi. Tunia in dalhah a kapotdoh ahitai, hinlah kei chaga migenthei hin hoilai mun kajot ding ham, kajotna ding mun jong kahe naipoi. Kathemmona lou nahin hetdoh tengle, na inneipi le nachanu hin lhangai in nate he u. Tun imacha hethem pon nate hijongle he u. Hiche lekha hi hinkho a khenna ding thu nahin tanlhah jouva na inneipi potdoh ding kahi kona mitlhi puma kahin jih lekha ahi. Suhna ding kavaimo in naocha toh itobang kato ding ham ti kasei thei tapoi. Achaina din, na inneipi tahsan le lungsetna chang jou hih ta jongleng, na inneipi kin vang kahin tahsan in kahin ngai lheh jinge, hijongle nachunnu lunggel phatlou jeh a eini kikhen ihi maitai he u. Ana damsel tan o, kitia hitia lekha a kisun kamudoh a chun, kachunnu lunggel phatlou ahi dan kahin hethem in, ka inneipi koma khenna thu kana sei jing chu kakisih lheh jing tan. Phat le nikho lah akikhel gam tan ahile, lhasetnan kadim in hakap in kakap den tan ahile, Kimneo in jong mitlhi long pumpum in eilhem in hinlah, lhepbi jou talouvin kakap den tan ahi. Hitia kakaka jou a chun, inlhanga Sesem kitipa chu kadelkhum tan ahile, kadelkhumna ajeh ahet jeh a chun kathudoh masang in, Sesem in jong kakom in, kanun hiche tobang thil abolna dinga sum apeh dan ho ahin seidoh tan ahi. Hiche phat chun kin jong kagari neo kahin kitoldoh in ahile, Kimneo chun kanung ahin jui in, Kimneo toh Neonu te umna kho kajon lhun tan ahile, Neonu chun apalen te in leitol a von ana pho pet kagatoh kha lhun tan ahi. Hichun Neonu in eimu lhun phat chun insunga eipuilut lhun in ahi. Kin jong Neonu koma ngaidam kakithum in, ka inneipi din kinungpui dingin kagot le anom tapon ahi. Neonu in jong kakom in mitlhi long chutchut in, paodoh vah theilouvin, He u, kei hi katahsa chule kalunggel jouse hi mi phungchang ahitai, eitipeh tan ahi. Hichun Neonu in jong thil umdan ho ahin sei tan ahi. Aumdan hi kum khat sung hi a inneipu kei eina nga jing hidan ahin, hinlah kin kana hetdoh lou ana hitan. Neonu hin avela kakimuto kit lhun ding ana tahsan talou jeh in, ji eina neikhum man ana hitan ahi. Thil umdan jouse kahetdoh phat in thil jouse akikhel gam tan, kamoh kaden tan ahile, kotbul a chun chapang khat ahung vahlut in, hichun Neonu in kakom in, He u, ven, hiche hi ahi e nachanu chu, atin mitlhi long pumpum in akouvin, Neonu in jong, Boi, ven, ama hi napa ahi e, tin thudang seibe thei talouvin akap den tan ahi. Hitia kakikaka jing laijin, Neonu jipa in eihung mudoh un, kei eimumu a chun heicha gakilah in, tuhlih jing ding eitin, hinlah Neonu in kap pumpum in ajipa kengbul atuh in, seidoh theilouvin kahinkho lhun thusim ho ahin seidoh tan ahile, ajipa chun ahin hethem tan, ama jong kap pumpum in eimo vet jing tan ahi. Chomkhat jouvin kachanu chu kakai naijin amel kaven ahile, apa kei eikilo lheh jingin, kachanu jah a kin, kanao, kahung vaigei tai nao katin, kachanu jong anu koma kadalha den in, Kimneo toh keini jong mitlhi lung pumin kahung kile lhun tan ahi. Kahung vaigei tai nao. Thusim akichai tai. Kahung vai